Tawangni ariwo Bharatni sengkrang rok bai China ni lal force rok choprop laika. Aboni yagola ariwo alert khlaika Bharatni air force rok. Kaitham kuchuk beremni sengkrang rok bai kaisa koklamo achuka Defense Minister Rajnath Singh tei National Security Advisor Ajit Doval. O jorao keboni mung karwi no chinano yakshi surwi kwrak warning rikha montri bokhorok Narendra Modi. Swrai ke sawi rikha jese phano chaitokdi Bharatno kebo sokromoi mangala. Kisa khoti wngphano komorya karwi no bhachiwi tongnai Bharatni sakha montri bokhorok Narendra Modi. 9 December tawangni ariwo Bharatni sengkrang rok bai China ni lal force rok choprop laika. Hafangni thaniwo o party mungno tibui jawab sankha kebengnai bodol rok. Bharatni sengkrang rokni kok rokno rwigwi kendra saklaika khoroksa khoroknei sengkrang rok sakde rakha khanai Union Home Minister Amit Shah sokromkha. Modi hafangni jorao Bharatni wngphano thai segui mangla khanai. Tawangni party mungno tibui China ni bwkhak mungsa phano sajakya ulta China ni fatar montri ni khufang sakha Bharat bai arino tibui mungsa bajwa kwrwi. Arini jungjal rokno tibui khongni hakotrni diplomatic and military level o koklam salainai. Phiaba China no kebengui kok saka United States Pentagon ni bwkhakti saklaika Prashant Mahasagar amsaiwo United States ni bayab hakotrno kebengui phaiwi tongo China. Bureau report bokhorok.